Assalamu alaikum warahmatullah. Añí onorár bái Korim, aijja eggúa bicí hás maincór hotá loiyaró onorár muúntu házir óiyi, zibá óilde ARA r Commander in Chief jonab Mastor Nobiyuzzaman sáb. Híyan hoitó sailé, foila cúrut mazé Allar lak lak cúkuriya goijjé. Yárfore zaiyaró añára Ruáingga koum beggúnoré cúkuriya goríyaró zanai diyé dé. Allar hañsé foriyad goríyaró, Allar hañsé dua goríyaró, ainar gótti Allaye híbaré uddár gorí baade Ruáingga koumor muúntu házir óiye dé yíanot mazé jonab Mastor Nobiyuzzaman sáfe becá-becí cúkuriya goijjé. Híbar mukór zubanottí aró bout kessú fúinni dé híinor bútottí kessú hoitó sailé, híbaye hoódde, añára ite uite forók nogoríyaró koum beggúlin ek ói baade koumor biruddé ziín faitar ókkol asé, itarár loiyaró añára fait gorídde óite gilé añára incáalla honó ek din no ek din hámaka kamiyab óiyum. Yían óilde uggúa hákiki komandaror báfa sinta. Asóle fottí uggúa komandarottí yían báfon sa, héen hoiyaré híbaye muk zubani diyé. Híbar koribi manúic ókkolótti intarviu luwát mazé manúic híbaye huá mutabek óilde hítara ARA hoóde guruf híbaré 2020 salot mazé cúñço goríyaró toiyar goijjé. Híyarfore zaiyaró asté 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 koumor báfa sinta gorí gorí eddúr foijjonto mozbut óiye ze tará ehón añára fura Ruáingga koumolla bóli báfa sinta gorér. Hítara Ruáinggalla báfitte báfitte eddúr mozbut óiye dé hítara Nemetom hoóde zaga híanoré 5 tarík 2 mac 2024 ot mazé mari Nemetomor Bormar zalem hókumot Nemetomor mazé accíl ín beggúlinoré hé Neme híanottí dafail. Hítara Nemetomoré mari baade átiyar gín kalek goríbolla bóli añára Ruáingga koumor torfóttin kessú báiyaindóre dhaikkíl, ze tará zai nofarónor zoriya abar Bormar Rakhine terrorist area r átot mazé átiyar gín giyé goi. Yían óilde ekkán bicí boro afsúsor hotá. Hé lorai híbar mazé añárar in chief jonab Mastor Nobiyuzzaman sáfottí becá-becí doulot ókkol nuksan ói gilgói. Kiyólla nuksan óiye dé héen hoitó sailé, yían onorá añárattín aró behétor báfe zano, óito fare onorá añáttín aró behétor zano. Zodi báfa sinta gorí demagottí kessú bair goittó saidde óite gilé, Allah manúic guáre bicí boro boro emtán goré, ze manúic guá Allar bicí hás ó. Híanttí buzá zadde Allah híbaré ó emtán gán goijjé dé, ze emtán gánot mazé híba fañsí faredde óite gilé híba añárar koumolla hás goríbar layek bonibó. Jonab Mastor Nobiyuzzaman sáb gáil ónor fore Bangladecór hékule elaj goríbolla dé ottót mazé aiccé, híbaré Bangladecór sorkare dóri felail. Dóri baade 27 mac, 9 mac foijjonto aina górot mazé raikkíl. Aina górot mazé rakíyaró híba zettót mazé aina górottí bairé faijjé, híbaye añára Ruáingga koumor sámne e hotágin raikké. Ó Ruáingga maa boinain, baf báiyain, cúñço boro mora adoror báiyain ókkol, onorá beggúline ó hotágan nofoóraiyó. Hon hotágan bóli hoilé, añára beggúlin Ruáingga. Añárar dec óilde Arkan. Añárattú ek din no ek din Arkanot zai foribó. Añára ze ottót mazé Arkanor adororé, Arkanor muhábbotoré dilottún bair gorí felaiyum, hé ottót mazé añára zinda tákonor foreyó murdar nán ói zaiyum goi. Arkanor muhábbot, Arkanor ador nizor dilor bútore rakón sa. Arkan hoóde yían añárar dec, Arkan hoóde yíanot mazé ek din no ek din añárattú hámaka hámaka zagói foribó. Añáráre honíkka modot nogoríbou, añárar modot añárattú gorá foribó. Allattú dua maga foribó, Allar hañsé foriyad gorá foribó, añárattú fait gorá foribó. Zar dec tattú luwa foré, ar zonor loi diya decóre kodor nolage, nizor loiya decóre nizottú kodor lage dé báiyain ókkol. Hétolla fottí ekzonottú jihádolla bóli toiyar ówa foribó. Jihád gorá foribó. Híbaye aró hoiyé dé, jihádor kodor ó maincé buzé ze manúic mujahéd ókkolor foñre fakkáiye. Báiyain ókkol, onorá beggúlinottún demak asé, uggúa báfi só. 1992 salot lóti Bormar sorkare añáráre hótorilla gorí gorí zulúm ókkol goijjé. Ek ek thaimor ek ek dhila zulúm ókkol, notun notun torika loi loiyaró zulúm ókkol goijjé añáráre. Ziín añára aij foijjonto bordac gorí gorí aiyír. Hé zulúm híinor biruddé añárattú fait gorá foribó. Hé zulúm híin añára ar loito nosai, ar faito nosai, ar híin sóijjo goittó nosai. Añára zulúm híin bordac goittó nosai. Báiyain ókkol, onorá aró só, Bormar sorkar, Bormar zalem sorkare adde, Bormar Rakhine Mok ókkole añárar maa boinain ókkolore hoto kisímor zulúm ókkol goijjé, añárar baf báiyain ókkolore foñte foñte mari félaiyé. Mone zeén mone hoó héen gorí gorí aró ziyólot diyé, bout kisímor zulúm ókkol goijjé. Iín beggúnottún uddár faitó mone hoódde óigile, añárattún Arkanor mazé za foribó. Añára Arkanot zai baade e hoóde gurúp ibálloi fait gorí, ze ottót mazé añára Arkanoré azad goríyum, hé thaimor mazé Arkan añárar ói zaibói. Arkanot mazé añára sína kúli diyaré fakká fariyum. Arkanot mazé añárar maa bóinain ókkol izzotor sáñte táki faribó. Arkanot mazé añárar fuain ókkol cántir sáñte foráleká gorí faribó. Arkanot mazé añárar nizor dón doulot ókkoloré nizor banaiyaré rakí fariyum. Arkanot mazé añárar bouta urai fariyum. Arkanot mazé añárar zindigi etminanor sáñte gorí fariyum. Hétolla bóli báiyain ókkol, fottíek zonottún jihádolla toiyari luwa foribó, Arkanot zaibolla toiyari luwa foribó. Arkanot mazé zaiyaró nizor dec, nizor zobin nizottú kobza gorá foribó. Hén hoiyaró Arkanor muhábbotor hotá loiyaró añárar mastor Nobi Husen sáfe hotáganoré céc goijjé. Aññí onoráre hoitó saidde, añára fottíek zonottú jihádolla bóli toiyari ówa foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.